Það líður að hausti og það þýðir að senn þarf að sækja sauðfé til fjalla. Þorkell Gíslason, bóndi á Víðivöllum í Akrahreppi, er fjallskilastjóri svæðisins og við hittum hann í tómri Silfrastaðarétt. Fjallskilastjóri, hvað gerir hann? Fjallskilastjóri skipulegur göngur og ber ábyrgð á því að afréttarlönd og heimalönd séu smöluð. Fjallskilastjóri ræður og deilir niður göngum. Og það má, þannig stundum verið sagt að fjallskilastjóri Akrahreppi sé einráður. Það svona vissuleiti rétt, en maður reyna alltaf að maður miðla málum að gera þetta svo bara í samvinnu, það þýr ekkert annað. Er fólk með einhverja svona óskalista, hvert þeim fyrst skemmtilegast að ganga á svona? Jú, það kemur nú fyrir. Sumir óska eftir að fara sem að treysta sér ekki erfiðustu plássin og svo eru sumir sem byggja erfiðustu plássin. Það þarf 45 manns í fyrstu göngur til að smala og við erum að smala tveim dögum. Og þetta er bara spennandi svæði. Mjög erfitt raun og veru við förum hérna inn í Tröllaskagan. Háfjöll og... Já, það er farið alveg upp í 900.000 metra hæð og jafnvel yfir. Það er farið upp á fjöllin líka ef að þannig viðrar og fjöðir uppi þá farið upp. Eru kindurnar mikið að halda sig svona svakalega hátt? Ég held að sé miklu meir upp á fjöllunum ef við gerum okkur grein fyrir. Ég, það eru hagar uppi líka, það er ekki bara í hlíðunum, það eru bestu hagarnir sinni par sumars, ég eru hæst uppi hérna inn í Tröllaskaganum. Þetta er klettaklifur og það þarf að fara yfir mjög erfið gil og sumir og pörtum eru gilin ófær og þarf að fara upp fyrir þau eða niður fyrir þau og bara eins og gengur í svona sveiði. Þessu hörðu sem smalandi hérna og sílvast afrétt er nú bara stígvelaðir. Gömlu góðu Nokia gummi stígvélin eru svo akkælega góði þetta. Það er líka hægt að fá auðveldari gönguleiðir og allt upp í svæsið klettaklifur eins og Þorkell segir frá. Göngur eru alltaf spennandi tími fyrir unga fólkið. Það til krakka bara til að koma svo lundi fermingu og jafnvel aðeins yngri að bara gaman að þessu. Þá ferðu bara til veðri og svo er engin settur inn einu aðstöður hérna framfrá sem maður ræður ekki við eða sem við teljum að ráða ekki við, það er bara passa upp á það. En þetta er ekki bara erfiði, það er líka gaman, er það ekki? Jú, þetta er náttúrulega aðalega gaman. Það er ekkert gaman að lífinu nema fólk reyna þess á sér líka. Það verður að taka á svo fólk svona, helst að komast alveg sinn vegin þolmörkum sem við viti hvað ég geta þetta er bara... En það er að skemmtilegast af öllu raun og veru. Það snýst ekki bara að sækja fé? Nei, við viljum alltaf meina það, þetta er aðalega til þess, en fólk er að hlakka til þessa daga, bara sumir fara að byrja að hlakka til þegar göngum er lokið að komast að ári. Og þetta er líka svolítið öðruvísi, þú ert ekki bara að fara í göngu, fara í fjalliði, þú ert að fara með öðrum að sinna hlutverki og menn er að vinna þetta saman og svo enda þeir á einhverju loka punkti þeir eru búið safnið að koma að og þá er farið á borðað og slappað af og ofta gott og þetta er bara, já, þetta er tilhlökkun líka. Almannavarnir hafa sett fram takmarkanir við réttarstörf vegna COVID-19 og við ræddum við fjallskilastjóran áhrifin sem þær takmarkanir hafa á hans svæði. Það er einna mest að við getum ekki komið eins mikið saman eins og við hefði viljað. Við getum ekki, gánaskjálun er náttúrulega bara lítið hús og við getum ekki reikið mötuneyti með þeim reglu sem gilda þannig við verum að sleppa í þetta árið. Og gisting er þá sennilega mjög takmörku þannig að við búum alltaf vel að við getum, það er ekkert langt heim fyrir flesta þannig að þetta er, við verum bara að sæta því þetta árið. Það verður aðeins að takmarka félagslega partina af þessu? Já. Það þarf að skipuleggja þetta aðeins betur með betri fyrirvara. Yfirleitt er þá, við hefum alltaf komið saman bara framfrá á mótni fyrsta gánadags og þá er deilt niður í plássin. Þá vita menn hvert er eiga að fara þann daginn og síðan aftur næsta dag. En það er aldrei hægt að skipuleggja þetta fullkomlega fyrirfram fyrir að
það er alltaf einhverjir sem geta forfallast og svo nú bara alltaf einhverjir sem að togna og meiðast og svoleiðis fyrsta daginn og þá þarf að raða aftur fyrir næsta dag. En þetta bara eins og í öllum landbúnaði, við veitum aldrei nákvæmlega hvað býður okkar að mótni í raun og veru. Það er allt annað að hugsa sér í heiga. Ef maður hugsa sér í heiga þá veit það ekki fyrir að kvöldi í dags hvort það tókst þið ekki. Nei. Svo einfalt. Já, þannig að þið hafi þessa aðlögunarhæfni sem til þarf. Já, ég vona það. Það því, já, við reynum að skipuleggja þetta besta megni en við vitum aldrei hvað gerist. Hvernig svona sauðfjárbúskapurinn hérna á svæðinu? Hefur fækkað eða hefur aukist eða? Fjöldin stendur nokkuð í stað. Það hefur ekki fækkað á fóðrum. Það eru hérna nokkur bara mjög öflug sauðfjárbúin. Breytingin kannski að það er minna svona þessi blönduðu bú. Er ungt fólk að leggja í sauðfjárrækt hér á svæðinu? Það nú reyndur allt og lítið það, bara eins og allt land. Kynnslóðaskipti sauðfjárrækt eru mjög hæg og ganga treglega. Það reyndur bara synd og skömm fyrir að jarðirna þurfa náttúrulega að fá ábúendur bara jafnt og þétt er vel á veru og endurnýjun. Hver heldur að séu ástæðurnar fyrir því? Byrjaði ég bara kvarti verðin og svoleiðis. En þetta eru kannski bara það breytingar sem verða bara þjóðfélaginu almennt. Það er mikla breytingar í landbúnaði yfirleitt. En að lokum, svona, þú ert nú sauðfjárbóndi sjálfur og hvað er svona uppáhalds tíminn þinn? Er það núna, er það á vorin eða? Það náttúrulega í góðu veðri þegar vel gengur, það alveg drauma starfið. Ég veit manni líður til hvergi betur en einhvers stóra háfjöllum í góðu veðri þegar vel gengur í smalamennsku. Þetta alveg hreint frábært að vera þarna. Og sjá svo bara þegar safni rennur niður í róliheitum og allt gengur vel og þetta er alveg að gera þetta ekki betur og það sér held ég engin eftir því að fara með okkur göngur þegar allt gengur bara vel og að njóta menn bara dagsins. Við erum heldur ekkert að stressa okkur á því þó að gangi kannski illa einn daginn, það gengur bara betur næstu. Þó að sleppi kind og kind, þá kemur nú bara næst. Við tökum hana þá í hérna göngum eftirleitum og viljum bara að gaman að því. Það er eina sem á því svona byggist til að smæla mennska hjá okkur að reyna að skemmta okkur við þetta í leiðinni og gera þetta saman.